Tselleḍ ar Radyu Taẓuri. Tselleḍ ar Radyu Taẓuri. D aẓawan, d ccna, neɣ d ayen nniḍen, cwiṭ cwiṭ akk seg-sen. Kunwi, kunemti d-isellen si yal amkan akka lawan-agi, s tilifunat-nwen, s liṭablat-nwen, anda ma tebɣum tilim, akken ma tebɣum tilim, azul umselxir fell-awen, akken ken-id-yufa lḥal lawan-agi, neɣ ɛelxir fell-awen, akken i d awen-yehwa. Tanemmirt-nwen imi teqqimem akka yid-neɣ, imi ara teqqimem yid-neɣ i wakken ad nesɛeddi tignatin d tallit igerrzen. Tadwilt cwiṭ cwiṭ d taɣuri isefra ɣef tewriqt n Facebook d la chaîne YouTube n Radio Ar Taẓuri. Taɣuri isefra, d isefra uran wiyaḍ, neɣ d tizlatin yellan yakan d isefra, uɣalent s uẓawan d lmusiqa. Ad neqqim akka yid-wen, ad tent-id-nɣer bla lmusiqa, i wakken wid ur ten-nefhim ara ad ten-fehmen s wudem-agi n tɣuri usefru. D iḍrisen uran wiyaḍ, d tizlatin i yettwacnan sɣur wiyaḍ nniḍen, amedya, asefru n Ben Ḥanafi, yura Ben Ḥanafi i uzgar d-iǧǧan lemtel, win yeɣlin ad yettwarkeḍ, i yecna Yidir, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Wid yetqellqen, wid yesɛan iɣeblan, ulac aɣbel ur nesɛi ara tifrat, ulac lehlak ur nesɛi ara ddwa menɣir lmut s lekmal-is, xas ulamma d abrid ur nexli, d acu kan, kra n win yesɛan aɣbel di tudert-is, akken yebɣu lḥal yili, yal abrid yessufuɣ, ilaq kan, yessefk ad d-naf abrid i ilaqen, nruḥ kan yiwet yiwet i wakken ad nessaweḍ ad nefru timsal s wudem lɛali, ur tqelliqet ara aṭas, ulac aɣbel ur nesɛi ara tifrat akken t-id-nniɣ di tazwara-agi. Ad wen-iniɣ ihi, tudert d tagi, ɣef wayagi akk ara zzint tedwilin ara d-nxeddem akka i lmudda n waggur-agi ɣef tewriqt n Facebook, ad tent-tafem, neɣ ɣef la chaîne YouTube-nneɣ. Ihi, qqimet-d kan yid-neɣ, ad nɛeddi ɣer tɣuri n yisefra akked tezlatin, yiwet yiwet kan, ad d-nuɣal ɣur-wen, ur ttruḥut ara. Tselleḍ ar Radyu Taẓuri. I uzgar d-iǧǧan lemtel, win yeɣlin ad yettwarkeḍ. Mi d-yemmekta ayen imeggel, yeḍmeɛ di bnadem ar t-iɣaḍ. S ujenwi, s ujenwi ɣer-s i d-yuzzel, mi icekkel yebda leɛyaḍ. I uzgar d-iǧǧan lemtel, win yeɣlin ad yettwarkeḍ. Mi d-yemmekta ayen imeggel, yeḍmeɛ di bnadem ar t-iɣaḍ. S ujenwi ɣer-s i d-yuzzel, mi icekkel yebda leɛyaḍ. Yenna-yas: "A bunadem, ma ddreɣ ad weṣṣiɣ wiyaḍ. Tettuḍ lxir akk nexdem, tbaneḍ-iyi-d d aseqqaḍ. Ẓriɣ, ẓriɣ aksum ad teččem. Ẓriɣ aksum ad teččem, rnut aglim d icifaḍ." Yenna-yas: "A bunadem, ddreɣ ad weṣṣiɣ wiyaḍ. Tettuḍ lxir akk nexdem, tbaneḍ-iyi-d d aseqqaḍ. Ẓriɣ aksum ar teččem, ẓriɣ aksum ar teččem, rnut aglim d icifaḍ." Akka d-nesmekti tagi d tizlit yura Yidir, ad fell-as, ad d-iniɣ i yecna Yidir, ad fell-as yeɛfu yerḥem. I yura Mass Muḥemmed Ben Ḥanafi, ad fell-asen yeɛfu yerḥem, irkelli yerḥem akk wid yemmuten. Yerḥem wid yemmuten ɣef tutlayt, wid yemmuten ɣef yidles, wid yefkan tudert-nsen, ṭṭul n tudert-nsen i wayagi, i wakken ad nidir nekkni ass n wass-agi. Ziɣ ɛeddan wussan, ay ixef ur nuki, ma ulac wi k-d-innan, bedd zdat lemri, deg wudem ad k-d-iban, lweqt ittɣizi, kra d ijerdan, wayeḍ d ccwami, ufgen imezran, immundel iẓri, xas nɛawed uglan, temẓi ur tt-nṛewwi, ufgen imezran, ittmundul iẓri, xas nɛawed uglan, temẓi ur tt-nṛewwi. Tazmert ur teɣli, meɛna d imukan, lqedd xas yuli, alluy s lḥedran, aneggez aleɣwi, ala ayen iɛeddan, yak ula deg ugni, tura s leɛqel kan, nḍall i tizi, neǧǧa ayen ɣ-iǧǧan, ur neḥbis tikli, nesneqs iberdan, nḍall i tizi, neǧǧa ayen ɣ-iǧǧan, ur neḥbis tikli, yak nesneqs iberdan. Smiǧed ugecrir, anda ur tt-id-nelɛib, mi t-nedha nezwir, ɛeggu ur d-ittqerrib, di tlisa ndeggir, nettaẓ nettjerrib, mi d-iddez unyir, nekker ur nraǧi ṭṭbib, mazal yella lḥir, deg wul ittjellib, afud ur d-iḍfir, akken acḥal d aḥbib, mazal yella lḥir, deg wul ittjellib, afud ur d-iḍfir, akken acḥal d aḥbib. Teslam-d tezlit n Ɛli Ɛemran, srid ɣef tewriqt n Facebook Rradyu Taẓuri neɣ di la chaîne YouTube yewwin dɣa yiwen yisem am tewriqt-agi n Facebook, Rradyu Taẓuri, wakken ad awen-yeshil ad aɣ-d-tafem. Xas ulamma mačči d yiwen usentel, yiwen yecna ɣef temẓi, wayeḍ yecna amek yettuɣal lxir, imi akken qqaren deg inzi, lemmer yettuɣal lxir, tili yuɣal i uzger. Win ikkren ar wayeḍ yeqqar ayagi ma yili ur iɣellet ara ayen yeɛteb, ssebba-s d amdan tikwal, neɣ ahat di yal tikkelt. Yal wa amek izmer ad s-yettwakkes lḥeqq-is, yal wa d anwi ssebba-s. Dɣa ɣef wayagi, Mass Si Muḥ Umḥend, ula d netta ad fell-as yeɛfu Rebbi, yeqqar: "Aql-i am yider amerṣu, ḥeṣleɣ deg wagu, ɛebdeɣ imeṭṭi s leɛyaḍ. Asmi iferr-iw yetthussu, ssewqeɣ d amenzu s waffug, zekreɣ agemmaḍ. A kra yettɛussun yettlulu, kksen-aneɣ zzhu, lbaz neqben-d iyuzaḍ." Ad as-d-alseɣ. Aql-i am yider amerẓu, ḥeṣleɣ deg wagu, ɛebdeɣ imeṭṭi s leɛyaḍ. Asmi iferr-iw yetthuzzu, sewqeɣ d amenzu s waffug, zegreɣ agemmaḍ. A kra yettɛuzzun yettdullu, kksen-aneɣ zzhu, lbaz neqben-t iyuzaḍ. Tselleḍ-d ar Radyu Taẓuri. D aẓawan, d ccna, neɣ d ayen nniḍen, cwiṭ cwiṭ akk seg-sen. Azul fell-awen ay imdukal. Ass-agi ad nemmekti Mass Meziane Rachid. Meziane Rachid, de son vrai nom Mohamed Yala, est né à Alger, le 27 février, dans un milieu profondément chaâbi. Sa grand-mère avait quitté, avec sa famille, Azeffoun vers 1920. Rachid lui doit beaucoup. Elle lui a inculqué l'amour de la culture et de la langue amazigh en lui transmettant des trésors culturels, poésie ancienne, proverbes. En 1958, il entra à la radio Chaîne 2, d'expression kabyle, pour animer des émissions radiophoniques avec Meziane Noureddine, Cheikh Noureddine. Comme sa grand-mère, il aimait sauvegarder la mémoire populaire et garder toutes sortes d'archives sonores, écrites. En 1962, il co-anime avec Chérif Kheddam, Icennayen Ouzeka, et a déjà à son actif des titres pour lui et d'autres grands ténors de la chanson kabyle, Mezani, Assisen, etc. Il immigre en France durant les années 60 et travailla à Radio Paris, notamment avec Amraoui Missoum, algérien arabophone, qui avait beaucoup joué avec des artistes kabyles, Alaoua Zerrouki, Oultache Arezki, Mohamed Saïd, Slimane Azem, Khedidja, etc. Il a fait des études de théâtre à l'école du théâtre, rue de Reims. Rachid s'investit dans le domaine du théâtre radiophonique, et de retour au pays, il a beaucoup travaillé avec Zamoum, Mhenni, Lakrouf Idir et Nouara. Rachid ne voulait pas chanter, il préfère composer pour les autres. Il a écrit pour Sami El Djazairi pratiquement toutes ses chansons kabyles et même la première version d'Erala, modifiée par Mahboub Bati, avec qui il a beaucoup travaillé, musique de Sami El Djazairi. Ugadeɣ et Fadma n Sumer ont eu un succès éclatant. Durant les années 70, il a écrit des dizaines de chansons pour Youssef Abdjaoui, Ziouche Nasser, Nouara, El Djida, Idir, Sendou, Tamacahout n Tsekkurt, Arsed Arsed Aïdas, Djamel Allam, Kaci Abdjaoui, Medjahed Hamid, Boualem Chaker, Djamel Chir, etc. Il était ami de Kateb Yassine, Mohamed Iguerbouchène, Jean et Théa.os Amrouche. Il composa même des chansons en français comme Macareux pour Vincent Spoutil. Il fut adepte de Ronsard et Cheikh Mohand et Azikiwe. 1976 Tachemlit, première compilation de chansons dans l'histoire du pays et probablement à l'échelle internationale. Il revient en 1988-89e, avec l'émission Agerbal, sorte des animateurs de demain. Une émission qui a formé des générations d'animateurs et qui a rajeuni la Chaîne 2. Rachid possède un trésor d'archives dont des inédits de Slimane Azem, qu'il a composés avec lui à Radio Paris, avec l'orchestre de Messoum, et des inédits de Zerrouki Alaoua. Il a des archives inestimables sur l'histoire de la radio kabyle, Radio Soummam, Chaîne 2. Il a écrit plus de 1000 chansons, des dizaines de pièces de théâtre radiophoniques et des émissions de télévision, portraits d'artistes comme Slimane Azem, et émissions de jeux. Meziane Rachid est décédé le vendredi 9 octobre 2015, suite d'une longue maladie. Il a laissé plus de 300 textes inédits. Tselleḍ ar Radyu Taẓuri. Yal tikkelt amek yella s ugur netta. Tikwal d afessas, tikwal d aẓayan yetqen. Tikwal qqareɣ-as negger s leɛqel ma nwali. Tikwal qqareɣ-as a wi yufan ad yerwi. Tikwal qqareɣ-as leḥbab ssiɣ d ixlafen. Tikwal qqareɣ-as d iɣeblan kan i d-rennun. Tikwal qqareɣ-as tagmat tettak-d atmaten. Tikwal qqareɣ-as d nettat tin ibeṭṭun. Tikwal qqareɣ-as ṣṣber yekka-d si tmara. Tikwal qqareɣ-as ṣṣber d lebɣi n umdan. Tikwal qqareɣ-as ṣṣber ur yezmir ara. Tikwal qqareɣ-as yettak-d lǧehd iṣeḥḥan. Kul tikkelt amek yal taswiɛt d acu i d-tettak. Mi trebbi nqeṣṣer, mi qeṣṣer nesni teɛqel. Tikwal qqareɣ-as ɣezzif wass yugi ad ifak. Tikwal qqareɣ-as a wi yufan ad iɛeṭṭel. Tikwal qqareɣ-as ma truḥ d leɛqel ad ulac. Tikwal qqareɣ-as ruḥ uli ɣer d-uɣaleḍ. Tikwal qqareɣ-as ḥemmleɣ-kem s nnig ulac. Tikwal qqareɣ-as kifkif d kemm neɣ tayeḍ. Tikwal ttɛudduɣ lehna-inu ɣur-m i yella. Tikwal qqareɣ-as d aṭṭan kan i tettakeḍ. Tikwal d leḥbus win akken turez smisla. Leḥbes-iw d kemm deg uqerru-m i yettasa. Tikwal qqareɣ-as teḍra-yi am win yettargun, di tirga-s yeɛreq, yeḥṣel yeggumma ad yeffeɣ. Tikwal qqareɣ-as tirga-w i tt-iferrun, mi yeɛreq ṣṣwab ala deg-s i t-ttafeɣ. Nekk d win akken yerran leqlam d amwanes, iteddu yid-i, ḥemmleɣ-t itekkes-iyi lxiq. Leɛbeɣ s wawal, ttakeɣ-as azal-ines, mi yeɛreq wamek ad t-id-cnuɣ d acewwiq. Mazal-aɣ nettkemmil yid-wen, nesla-d i tezlit n Si Muḥ, tikwal qqareɣ-as. Uqbel-is yakan, nesla-d i usmekti n wass-agi, wagi d Mass Meẓyan Racid. Meẓyan Racid, s yisem-is d yiwen daɣen iqedcen aṭas, d win yuran imeslayen i waṭas icennayen, am akken i s-d-teslam yakan, d win daɣen i iqedcen di ṛṛadyu n Lezzayer, i ixedmen yakan tadwilt Aɣerbal, anda i d-yettextiri leṣwat icebḥen, igerrzen, mliḥen, i wakken ad ilin d leṣwat uzekka di ṛṛadyu n tmurt. Dɣa d ismektiyen akk, nesmekta-d yid-wen Mass Muḥemmed Ben Ḥanafi, nesmekta-d yid-wen Yidir, daɣen ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-asen akk yeɛfu Rebbi, i wass-agi daɣen deg i ten-id-nemmekta. Akken i d-nemmekta yid-wen Meẓyan Racid, nesla-d i tezlit n Ɛli Ɛemran, d tezlit n Si Muḥ. Ahil mazal yettkemmil, d isefra i yettkemmilen yid-wen i wakken ad nili ilmend-nwen. Isefra d nutni i d-irennun afud i tudert, d nutni i ixeddmen aṭas n tebɣest i yimdanen i tt-yettnadin, i yettidiren tignatin ahat ur ngerrez ara tikwal. D asefru, d awal icebḥen mliḥen i izemren ad t-id-yerr ɣer ṣṣwab i wakken ad ikemmel tudert-is s tebɣest yeqwan. Ɣef waya nekni nekkat i wakken ad ilin isefra-agi d lebni bennun, mačči d ahuddu i tthuddun. Mazal tadwilt cwiṭ cwiṭ, d isefra yemxallafen, aṭas ara d-teslem yid-neɣ. Nessaram tignatin-agi i tesɛeddayem yid-neɣ d tid ara yilin i lmend-nwen, d tid ara ken-iɛeǧben i wakken ad aɣ-tgem afud u ad naẓ ɣer zdat. D aḥric wis sin ihi n tedwilt, ad nkemmel akka s isefra nniḍen i wen-d-nefren sya u sya. Neɛref llab n tumi, d lweɛd yeṭṭef-iyi ma ɣefleɣ kečč d aɛessas. Yir ccɣel ul iwumi, yif-it iɣimi, akridi tebɛ-it leflas. Lqum-agi yessewhem-iyi, yettzuxxu s yimi, wi ɣlin teddun fell-as. Neɛref llab n tumi, d lweɛd yeṭṭef-iyi ma ɣefleɣ kečč d aɛessas. Yir ccɣel ul iwumi, yif-it iɣimi, akridi tebɛ-it leflas. Lqum-agi yessewhem-iyi, yettzuxxu s yimi, wi ɣlin teddun fell-as. Aql-i am ttejra, aql-i am ttejra n ubrid, iɛelqen s aḥdid, tinna yellan di ccariɛ. Ameksa iɛeddan ad yewwet, deg-i yessugget, taqabact n kra teqḍeɛ. Teḍra-yi-d am umeḥbus, d tawwurt i iɛuss winna werɛad ncureɛ. Aql-i am ttejra n ubrid, iɛelqen s aḥdid, tinna yellan di ccariɛ. Ameksa iɛeddan ad yewwet, deg-i yessugget, taqabact n kra teqḍeɛ. Teḍra-yi-d am umeḥbus, d tawwurt i iɛuss winna werɛad ncureɛ. Ad smektiɣ wigad-agi d isefra n Si Muḥ Umḥend, d isefra icebḥen, imi aṭas i ten-iḥemmlen, aṭas i ten-ittnadin daɣen, aṭas i sen-isellen, akken yenna dɣa deg wawal-is, besmellah ad nebda asefru, ɣer Rebbi ad yelhu, ad inadi deg lewḍayat, wi s-yeslan ar d at-yaru, ur d as-iberru, wi llan d lfahem yeẓra-t. Mazal-aɣ nettkemmil ihi yid-wen, ad nsel i tezlit, ad d-nuɣal ɣur-wen i wakken ad nkemmel ayen i d-yeqqimen di tedwilt-nneɣ. Ay ɛzizen n tasa, ur seqqar yif-ikem gma. Ay ɛzizen n tasa, ur seqqar yif-ikem gma. Win tebɣiḍ ma yebɣa-kem, mel-as ula i yessaram. Win tebɣiḍ ma yebɣa-kem, mel-as ula i yessaram. tcerḍeḍ-tt-id ad tt-tawiḍ. Ya la la, ya la la la, susem kan a gma susem. D tizlit n Yidir i d-nesla, Cac Lwiz, d-yilin di lebɣi-nwen, kunwi akk i d-isellen, kunwi akk i d-isellen akka lawan-agi ɣef tewriqt n Facebook neɣ la chaîne YouTube Ar Radio Taẓuri. D asefru nniḍen ara d-yilin i lmend-nwen, wagi d asefru nniḍen n Lwennas Meɛtub, Lwennas Meɛtub, fell-as yeɛfu yerḥem, ula d netta ad t-id-nemmekti ass yecban ass-a, xas ulamma di yal tikkelt nettmekti-t-id akka yid-wen, yettili di yal tallit, di yal takeṛṛust i ssenharen yemdanen, di yal lxedma neɣ di yal, ad d-iniɣ, aḥric n tudert. Yettili yid-neɣ Lwennas Meɛtub, xas ulamma ulac-it akken neqqar, umeqqran i d-yeǧǧan i tmaziɣt s umata, di teqbaylit, surfet-iyi, imi ma d-tebdreḍ wigi, ttruḥun imeslayen, yettruḥu wayen ara d-temmeslayeḍ s zzux meqqren akked s tigdi meqqren daɣen i ten-id-nettader imi nettagad yella kra ahat i d-neqqar mačči deg umkan-is ɣef yergazen-agi meqqranen. Wagi d Mass Mulud Mɛemmri neɣ Mulud At Mɛemmer i yeqqaren: yella umdan, yella ulac-it, yella umdan, ulac-it, yella. Dɣa wagi nezmer ad t-nṭebbeq ma ihwa-yawen akka ɣef Mass Lwennas Meɛtub, ula d netta xas akken ulac-it, yezga yedder yid-neɣ, yezga yal tikkelt, yal ass, yal dqiqa, yal ssaɛa, d win yettilin ɣer tamiwin-nneɣ, d win yettilin di yal tama di tmurt n Leqbayel, d win yettilin di yal tallit, yezzuzen-aɣ s wawal-is, yessaki-yaɣ-d daɣen anda ilaq ad naki, d win sɣur neḥfeḍ aṭas umeslay lqayen d umennuɣ daɣen lqayen s waṭas, Meɛtub Lwennas. Ihi d wagi i d asefru ad d-nawi i wass-agi, armi glalzeɣ i faqeɣ di lmuḥal i greɣ aḍar. Tselleḍ ar Radyu Taẓuri. Almi glalzeɣ i faqeɣ. Almi glalzeɣ i faqeɣ di lmuḥal i greɣ aḍar. S kra n win f ayeg ttekleɣ ur yi-d-ibedd ɣef umnar. Ctaqeɣ aḥbib ad t-kesbeɣ, tasga n wul-iw ad s-tt-fkeɣ, ad tt-izdeɣ ur tt-itteffeɣ alamma ṣubben lecfar. Ssukkseɣ-d i medden si rrif, neɣ d nutni i d-issukksen. Swiɣ si lḥila uɣilif i yi-d-wehhan yiɛdawen. S acruf greɣ asurif, dgedgeɣ yemmar wadif, i d-yeggran yegla-t wasif, yedda-t s uɣezzay iseggxen. Almi glalzeɣ i faqeɣ di lmuḥal i greɣ aḍar. Kra n win ɣef ttekleɣ ur yi-d-ibedd ɣef umnar. Ctaqeɣ aḥbib ad t-kesbeɣ, tasga n wul-iw ad s-tt-fkeɣ, ad tt-izdeɣ ur tt-itteffeɣ alamma ṣubben lecfar. Ssukkseɣ-d i medden si rrif, neɣ ahat d nutni i d iyi-d-issukksen, swiɣ si lḥila uɣilif i yi-d-wehhan yiɛdawen. S acruf greɣ asurif, dgedgeɣ yemmar wadif, i d-yeggran yegla-t wasif, yedda d tɣezza iseggxen. Tizlit n Lwennas Meɛtub, xas ulamma tizlit tettkemmil, asefru yettkemmil, i wass-agi d sin-agi kan n yeḥricen i d ad d-nḥawec, imi yal wa d aɣbel-is, aṭas n wid yesseḍlamen iman-nsen si lweqt ɣer wayeḍ, xas ulamma mačči d nutni d iḍelmen, d acu kan, tikwal ttarran-d llum ɣef yiman-nsen, yal wa d acu d iswi-ines, yal wa d acu d tigdi-ines di tudert, d acu kan, akken yebɣu umdan yili, ur ilaq ara ad yesseḍlem iman-is, ur ilaq ara daɣen ad yerr kullec ɣef yiman-is, imi ayen i nxeddem ur ilaq ara ad nendem fell-as, ad nili kan d wid yettaḥfaḍen seg wayen i d aɣ-iḍerrun, imi ur tenfiɛ ara nndama asma ara d-tger iɣallen-is, ad aɣ-tawi ar wanda ahat ur nezmir ara tikwal, imi nndama d tin i iweɛren, ur teshil ara. Ufan yiwen imi ara yendem, ad yili d win ixeddmen ahat ayen ilaqen i nndama-ines, neɣ ad yesseɣti s wudem yelhan, i wakken ad yaf iman-is seg wid yertaḥen. Iḥku-yi-d taqsiṭ meɛni ɣur-m kan, ɣas ma tesseḥzan ad tfak akken ilha. Ḥku-yi-d taqsiṭ n wasmi ussan, nitni akked wuḍan sɛedlen nnuba. Ḥku-d ɣef yitran, amek i d-ttɛassan, ɣef widak yelhan yesɛan nniya. Ḥku-d ɣef yitran, amek i d-ttɛassan, ɣef widak yelhan yesɛan nniya. Siwel-iyi-d tamacahut. Yeḥku-yi-d taqsiṭ n wid amek akken, ilemẓi tlemẓit asmi mmiḥmalen. Yeḥku-d amek akken i teḍra yid-sen, anwa aɛdaw-nni d-izgan gar-asen. Nnuɣen ferqen, ferqen mi nnuɣen, mi ferqen mcedhan, uɣalen mlalen. Nnuɣen ferqen, ferqen mi nnuɣen, mi ferqen mcedhan, uɣalen mlalen. Siwel-iyi-d tamacahut. Yeḥku-yi-d taqsiṭ n ufrux di lɛecc-is, netta d warraw-is ɛaycen di ttejra. Mi d-yeɣli yiwen yettraǧu-t wuccen, baba-s yetḥeyyeṛ ur yezmir i kra. Yeẓra-t-id lmelk, d izem i t-id-yerra, iḥureb ɣef mmi-s yuɣal akken illa. Yeẓra-t-id lmelk, d izem i t-id-yerra, iḥureb ɣef mmi-s yuɣal akken illa. Siwel-iyi-d tamacahut. Taqsiṭ nniḍen, tin akken n waɣzen, mi yuker taqcict d weqcic yewwi-ten. Mi yewweḍ yeɛya, yeɣli di tnafa, kkren-d s tuffra armi d as-rewlen. Mi d-yuki waɣzen, yettabaɛ-iten, yeɣli di tesraft, d netta i yettwaṭṭfen. Mi d-yuki waɣzen, yettabaɛ-iten, yeɣli di tesraft, d netta i yettwaṭṭfen. Siwel-iyi-d tamacahut. Yeḥku-yi-d taqsiṭ, aql-i usiɣ-d ɛyiɣ, seg wayen d-ẓriɣ ur t-bɣiɣ ara. Taqsiṭ anda llan widak i yelhan, yeḥku-yi-d taqsiṭ ay fakken akken ilha. Akken ad steɛfuɣ, yeḥku-d ad ḥluɣ, ḥku-d ad ttuɣ ayen i xedmeɣ ass-a. Akken ad steɛfuɣ, yeḥku-d ad ḥluɣ, ḥku-d ad ttuɣ ayen i xedmeɣ ass-a. Am d-ḥkuɣ i xedmeɣ ass-a. I uqbel am d-ḥkuɣ, rǧu ad am-iniɣ, yettẓer amek i lliɣ, ẓer kan d acu-yi. Ur yelli waɣzen, ur yelli wuccen, neɣ lewḥuc iḍen ad d-yasen nnig-i. Lewḥuc i yellan i widen yeẓran, ar ɣur-i cuban neɣ d nekkini. Lewḥuc i yellan i widen yeẓran, ar ɣur-i cuban neɣ d nekkini. Am d-ḥkuɣ i xedmeɣ ass-a. Am d-ḥkuɣ ass-a mi d iyi-d-ssawlen wid i d-iḥekmen di ccɣel i xedmeɣ. Mlan-iyi yiwen seg widak i kerhen, ceggɛen-iyi akken yid-s ara d-ceɣleɣ. Mi s-ɣeḍleɣ meskin, sessen ṭṭerṣaṣin, netta ur d iyi-yessin, nekk ur t-ssineɣ. Mi s-ɣeḍleɣ meskin, sessen ṭṭerṣaṣin, netta ur d iyi-yessin, nekk ur t-ssineɣ. Siwel-iyi-d tamacahut. Akka, wen-iniɣ, kunwi, kunemti d-iqqimen akka yid-neɣ, tanemmirt. Nessaram tesɛeddam yid-neɣ tignatin igerrzen, d ayen i d awen-iɛeǧben, ayen akk umi d-teslam. Nekni wen-nfek ttiɛad di tedwilin i d-iteddun, lakked imeqqranen nniḍen, xas ulamma akken bɣun ilin ula d ilmeẓyen, ufraren-d d wid meqqren. daɣen ula d nutni. Si lweqt ar wayeḍ ad d-neddem isefra icebḥen di tezlatin melliḥen yelhan aṭas, i wakken ad as-d-nsel yid-wen yiwet yiwet. Nessaram ihi tesɛeddam lweqt igerrzen yid-neɣ, kunwi kunemti akk i d aɣ-d-yeslan. Akken t-id-nniɣ yakan di tazwara, ad nuɣal ar ɣur-wen deg wahilen i d-iteddun ɣef la chaîne YouTube d tewriqt n Facebook ar Radio Taẓuri. Ulac tazwara ur nesɛi ara taggara, akken qqaren, akken yebɣu yiɣzif yiḍ d uleqrar ad yali wass, wid d tid ahat yesɛan di tudert-nsen iɣeblan, ad d-iniɣ ulac aɣbel ur nesɛi ara tifrat, imi ulac abrid ur nessufuɣ, ddut kan s ttawil, yal aɣbel yesɛa tifrat. S wakka, tadwilt cwiṭ cwiṭ ad d-tewweḍ ar taggara-s di yal ahil ara d-nheggi deg wahilen yemxalafen, di yal uṭṭun di tedwilt-agi, lmudda n ccehr-agi adeg i nella. Yakk i lmudda n waggur-agi ad d-nettawi akka isefra yemxalafen, ama d isefra yettmeslayen ɣef tmetti, ɣef lwaldin, ɣef tayri, d wayen akk nniḍen i icudden ɣer tudert-nneɣ i nettidir. Nessaram-awen ihi lewqat igerrzen di tudert-nwen yal ass, nessaram-awen tudert igerrzen, ar timlilit di lehna Rebbi. Tselleḍ-d ar Radyu Taẓuri. D aẓawan, d ccna, neɣ d ayen nniḍen, cwiṭ cwiṭ akk deg-sen.